latawen nebiang ko ngawan kat din na pinalubusan ka itinalawa nemti kaunggan to'y puso luaadi umdas panunot ko di agtal na di ka may liwliwa jak amo no maibtura kaawan mo't arpa biro ta pamatig mo di pa kay kawaan di panaripato anak kay Rama awan mangray aw kanya awan ka naragsa panunot ko di agtal na di ka may liwliwa jak amo no maibtura kaawan mo't arpa biro ta pamatig mo di pa kay kawaan lailog kaano ngatan tumanen ngagpinapas kaano o biyan ko jak makaulay tinabaya agtal na di ka may liwliwa jak amo no maibtura kaawan mo't arpa biro ta pamatig mo di pa kay kawaan kaano nga tabiyag ko panagsublim kaniya